Televidente, bon nochi. Bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Sharnice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djamars, 5 di mei 2026. Un saludo kordial na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Mester duna klaridat riba eksigensia di piskadónan. Rekonstrukshon di echo relashoná ku fail di Santa Clara. Sentro Akseso ta organisá enkuentro Rouw en Verlies. Brote di hantavirus riba barku krusero di luho den Atlántiko. Presidente di Piskabon, señor Ernest de Lanoy, a enfatisá e importansia pa tur usuario i piskadó ta bon informá tokante plannan di renobashon pa e waf. Segun señor de Lanoy e meta prinsipal ta pa tur hende ku ta dependé di e waf tin klaridat riba e renobashon ku ta bai tuma lugá. E kos aki ta un un tópiko basta yam'é delikado pero ta un tópiko di antenshon pa diferente motibu. Pa piska bon e motibu mas importante ta informashon pa e piskadónan, informashon pa e doñonan di boto, informashon pa e usuarionan di e waf di piskadó. E waf di piskadó aki si tur hende por kòrda ai pasá Precisamente den e temporadanan aki, e diputado di aquel entonces, di e temporada ei, mientras tanto e señor aki a tuma retiro, e no ta diputado mas, te hasta el a el a bisa cu a tuma retiro paso gobierno ta haci preguntanan preguntanan critico, mi a tuma retiro pasobra gobierno no ta di acuerdo cu mi maneho. Pero si bo wak bon, awe ami ta sinta akinan ketu bai solido ku mi miembronan ku ta sostené mi pasobra nos ta traha na bienestar di nos miembronan. Bini bek riba e asuntu di e waf e piskadó, e piskadónan, anto siendo nan ta miembro di Piskabon òf no, no ta hasi diferensia. E waf e piskadó ta algu ku ta fasilitá nan pa nan trabou, nan eksistensia pa bai piska, pa bin kas bek etcetera. Ta un parti di un infrastruktura di di Boneiru. Anto aña pasá manera mi a menshoná nos a hasi petishon kaba na gobièrnu. A bisa nos e gobièrnu di e tempu e bisa ku no desèmber ta bai traha waf piskadó. Mientrastanto awor aki nos ta den aprel ta bai e piskadónan ta bira un tiki ferfelu ku nan rason ku kita bai pasa ku e waf e piskadó. Nos tin lus na horizonte pasobra nos a papia ku e diputado ku nobo ku tin awor aki, anto el a mustra hopi interes pa wak kon ta bai pak op pa kuminsá tòg e trabounan. Mientrastanto nos a papia ayera ku e e meneer ku tin ku bai traha e waf, el a bisa nos ku den promé instante e komunikashon tabata malisimo. Komunikashon ta malisimo. Nos a splika ku awor aki gobièrnu ku tin awor aki nos a haña feedback mesora, anto nos ta bai krea un situashon di un laso di trabou mas será ku otro. Piskabon a duna di konosé ku nan no kier ta responsabel pa e waf di piskadó si nan no ta keda informá debidamente riba e kambionan ku gobièrnu ta ehekutá. Ta fundamental pa e piskadónan tin un bos den e renobashon aki pa evitá ku nan nesesidatnan ta keda un banda, segun Ernest de Lanoy, presidente di Piskabon. Piskabon a duna duidelik di konosé si e waf piskadó ki Piskabon no tin partisipe den dje e desaroyo kiko ta e eksigensianan di e piskadónan, Piskabon no ke ta responsabel pa e waf mañan ku Dios ke. Dus su resultado kon e ta wòrdu traha. Pasobra nos konosé nos piskadónan bon bon, anto nos ke pa nan sa ku nos ta na nan fabor. Nos ta bringa traha pa nan benefisio, nan bienestar. Anto teina nos no a haña e rekonosementu aki pa ku e waf e piskadó. Bo basa enan, e waf piskadó ta mesun kos. Nos a papia ku e e señor ku tin hasi e konstrukshon, el a garantisá nos ku e ta bezig si un konstrukshon ta wòrdu trahá aktualmente na Hulanda. Otro siman e ta bot'é riba barku pa e bin Boneiru. Dus aki un tres pa kuater siman e kos a yega Boneiru, nan ta kuminsá traha riba dje. Pero esaki ta informashon ku bo tin ku duna e piskadónan. Laga nan den den insertidumbre, insiguridat ta krea. Malkontentu, rabiamentu, anto ku no ta nesesario. P'esei Piskabon pidi pa tin e involvimento den e waf piskadó, pero a saka Piskabon kompletamente for di su lugá, nos no ta sa nada nada kiko ta pasando. Anto p'e motibu nos ta bisa si ta asina anto nos ta hala atras, esunnan ku ta responsabel tin ku para responsabel, pero nan tin ku duna splikashon na e piskadónan. Pero nos a spera ku awor aki nos tin un diputado hopi versá den asuntu di peskeria, nos a ripará, nos tin un kombersashon ku ne kaba, ku e tin hopi interes smak pa yuda e piskadónan. Mi ta kere ku ku nos por logra hopi si den den futuro pa i pa ku e waf piskadó aki por keda kla. Pasando pa otro notisia, polis ta investigando dos kaso di serio di losmentu di bala ku a tuma lugá djadumingu tres di mei den barionan di Kaya Demerara i Mamparia Kutu. Den oranan lat di anochi di djadumingu tres di mei a drenta notifikashon tokante un otro kaso di losmentu di bala riba un kas na Mamparia Kutu. Deskonosínan a pasa i a los bala riba e kas. Aki tambe a konfiská huls. No tabatin herido i ta investigando e kasonan. KPCN ta pidi tur persona ku a mira, tende òf tin informashon tokante e kasonan aki pa tuma kontakto ku polis na shete unu sinku 8000 òf via e liña di tep anónimo 93 dies. Gezaghebber a kompartí e rapòrt di rekonstrukshon di e echo di Santa Clara ku Konseho Insular. Aña pasá den luna di novèmber a kuminsá ku rekonstrukshon di e echo. E motibu pa esaki tabata ku diferente pregunta tabata bini dilanti tokante e manera ku kosnan a kana pa ku tuma di desishon den diferente kaso relashoná ku e área aki. Meta di e rekonstrukshon di e echo tabata pa optené klaridat i konosementu tokante e echonan, e manera ku e prosesonan a kana i si e tuma desishon dentro di e área di Santa Clara. Eben Partners, un ofisina independiente di integridat ku ekspertisio amplio riba e tereno aki, a ehekutá e rekonstrukshon di e echo. Na un manera amplio e rapòrt ta wak e manera real ku kosnan a kana relashoná ku e kuater kasonan ku a tuma lugá desde 2018 den área di Santa Clara. Pa kada kaso ku a identifiká kiko realmente a tuma lugá i kua ta e aktonan ku tabata enbolbí ku esaki. For di e rapòrt no a resultá ku tabatin kuestion di intenshon malisioso, enrikesimentu propio òf otro iregularidat pero ku sí tin algun punto di siñamentu i mehorashon. E rapòrt ta hasi diferente rekomendashon tokante mehorashon di proseso, maneho i strategia pa den futuro evitá tur òf aparensia di aktuashonnan atministrativo òf gubernamental no íntegro den kaso di transakshonnan sensibel di tereno. Ku entrega di e rapòrt, Gezaghebber ta spera ku a duna mas klaridat tokante e echonan i e tomamentu di desishon dentro di e área di Santa Clara. E rapòrt ta disponibel riba wèpsait di Entidat Públiko Boneiru. Ministerio di Asuntunan Sosial i di Labor a inisiá awe ku un konsulta via internèt pa e desishon di akohida di mucha bes. Ku esaki gabinete ta regla e oumento di e kompensashon pa beibi pa organisashonnan pa akohida di mucha entrante promé di yanüari 2027. Tambe e adaptashon mester atendé ku mas klaridat tokante e periodo di máksimo 15 dia pa aña durante kua e organisashonnan pa akohida di mucha por ta será ku mantenshon di finansiamentu. Por reakshoná te ku promé di yüni 2026. Organisashonnan di akohida di mucha ku ta duna akohida na beibi ta haña supsidio èkstra di gobièrnu. Esaki yama kompensashon pa beibi. E sèn aki ta destiná pa gastunan èkstra pa beibi te ku un aña. Por ehèmpel, pa mas personal, duna yu bòter i pampers. Na momentu di inisio di e Lei di Akohida di Mucha bes na 2026 a drenta señalnan ku e kompensashon pa beibi tabata muchu abou. E reglanan nobo tabata trese gastunan mas haltu ku nan. Algun sentro di akohida di mucha pa beibi tabata den peliger di sera nan porta. Tabatin kaba muchu tiki lugá pa beibi. Pa e motibu ei gabinete a tuma desishon pa oumentá e kompensashon pa beibi entrante 2027. Esaki ta publiká den e revishon di e prosupuesto, esta voorjaarsnota pa 2026. Ta trata di un oumento di mas o ménos 15% entrante 2027. E organisashonnan di akohida di mucha na Boneiru, Sint Eustatius i Saba hopi biaha ta chikitu i tin tiki personal. Esaki ta enserá ku ta bira difísil pa regla fakansi, formashon, training i mantenshon sin ku tin biaha ta sera e akohida. Pa e motibu aki a tuma e desishon ku e organisashonnan di akohida di mucha por sera nan porta pa por máksimo 15 dia pa aña i sigui haña pago di supsidio. E organisashonnan di akohida di mucha ta na altura kaba di e manera di funshoná aki, pero awor esaki ta klaramente stipulá. Den e desishon ta stipulá eksaktamente na ki momentu e organisashonnan tin derecho riba pago di supsidio i pa kuantu tempu. Tin algun eksepshon. Un organisashon di akohida di mucha no ta risibí pago ora e supervisor ta laga sera e akohida di mucha pa motibu ku e situashon ta peligroso òf no ta saludabel pa e muchanan. Ora un akohida di mucha mester sera a kousa di forsa mayor, por ehèmpel un orkan òf un otro desaster natural, no ta deskontá e dianan aki for di e 15 dianan stipulá. Den tal kaso, un organisashon di akohida di mucha ta risibí supsidio pagá te ku máksimo seis luna. Bertha Romero di Sentro Akseso ta duna detaye di un artadi speshal di reflekshon tokante pèrdida ku lo tuma lugá den kuadro di Bon Dut. Inisiativa aki tin komo meta pa brinda lus i konekshon na personanan ku ta pasando den un momentu difísil, ofresiendo un espasio safe pa kompartí eksperensia pa siña kon pa sigui dilanti. Ta asina ku e aña aki atrobe un biaha mas Sentro Akseso ta bai partisipá den Bon Dut, pero e aña aki nos a skohe di hasi algu sosial. Anto e ta bai bira den un kolaborashon ku señora Mimi Dongen i señor Wilco Harbers. Anto e ta bai bira algu ku tin di haber ku rou en verlies. Den e sentido ku na papiamentu nos lo bisa pèrdida. I pèrdida ta algu hopi amplio, nos por pensa un divorsio, nos por pensa kisas bo a pèrdè un pèt ku bo ta stima masha hopi mes, i di mes tambe e tin haber ku un hende ku bo a pèrdè. Nos tur ta pèrdè nos sernan kerí na un sierto momento, anto e aktividat aki ta para ketu riba e echo ku Nos no ta papia fácil over dje esakinan. Bo ta asta sinti manera bèrgwensa o hende ta bisa bo atrobe bo ta papia over dje kosnan i bo ta keda ku bo sintimentu. Pues e dia aki, e dia sinku di mei, na Sentro di Bario Ambuana di seis or pa ocho or, nos lo tin e aktividat den kual Mimi Dongen i Wilco Harbers na un manera masha bunita lo para ketu ku tur hende Na kiko ta maneranan bunita ku nos por rekordá na momentu ku bo tin un sintimentu no dushi? Paso ta parti di bida e ta meskos ku nos ta kontentu, tin e partinan ku no ta dushi pero ku meresé di ta wòrdu mirá i skuchá tambe. E ta kompletamente gratis i tur hende ku ke bini por bini libremente. E registrashon ku tin riba e wèpsait di Bondu ta únikamente pa boluntarionan ku ke yuda sostené e anochi ei durante e aktividat. Ke invitá tur hende pa bin hasi bon, pasa bon i sinti bon na e aktividat aki. Bin ku nos, bin konektá ku otro den sintimentunan i laga nos mira kon bunita ta pa nos por ekspresá nos mes. E aña aki Indebon ta organisá e di dos edishon di torneo di vòlibòl komersial deportivo. Esaki ta tuma lugá den Sporthal Jorge Nicolaas, kaminda públiko por bin apoyá nan tim faborito den un ambiente ameno i deportivo. Hey mi pueblo, boso sa caba ta Evron Vrutaal. E bia aki mi te pa bisa bosnan cu Indebon ta bay organisa su di dos edicion di volleyball comercial y e parti challenger. Aña pasa 2025 tabata e torneo, e competencia aki tabata un exito. Anto e aña aki nos ta ey ya caba cu nos di dos edicion di volleyball comercial y e parti challenger. Loke mi ke bisa bosnan ta e aña aki e ta bay ta dos dia, e ta bay ta dia 22 ku dia 23 di mei. Dia 22 ta pa e muchanan, pa e muchanan ta bay un chèns di kompetí, anto dia 23 mes ta pa e esun hende grandinan ku nan bedrijf òf e parti challenger. E aña aki mi ke bisa bosnan tambe ku nos ta bai dedik'é na Rutsel Mercelina. Tur a konosé Rutsel Mercelina ku ta e tin basta aña ta traina e muchanan vòli. Dus awor ku e ta na bida ku e ta bezig ainda nos a disidí di honr'é ku e bia aki e kompetensia aki ta bai ta na su nòmber. Si, e kompetensia tuma lo tuma lugá na Sporthal George Nicolaas. E djabièrnè dia 22 e lo kuminsá mitar di seis, anto djasabra nos lo kuminsá un or ku e kompetensianan. Lo ta bai tin dos grupo di komersial i e parti challenger. Loke mi mi ke bisa Boneiru ta forma bo tim, bin partisipá, sea bo ta bin partisipá ku un bedrijf òf bo ta forma bo tim riba kaya, manda mi un app bisa mi ku bo ta ei ku bo tim. Boneiru, Aruba, Kòrsou, rònt mundu boso tur ta invitá. Manera aña pasá mes un par di gai Kòrsou a bin hasi kos masha hòt na Boneiru, dus e aña aki nos ta nos ta wak ta kiwe ke ta bai tin. Ofisialnan di Salú Mundial ta investigando un brote di hantavirus a bordo di un krusero luhoso den Atlántiko. Esaki ta sosodé despues ku a drenta informe ku vários biahero a bira malu i algun a pèrdè nan bida. Organisashon Mundial di Salú ta analisando shete kaso, tantu konfirmá òf sospechá di infekshon di hantavirus riba e barku, inkluyendo por lo ménos tres morto. E barku aktualmente ta situá serka di Kapo Verde i ta bou di vigilansia medisinal i marítimo. Hantavirus normalmente ta transmití tras di eksposishon òf inhalashon di polvo kontaminá. Transmishon entre hende ta konsiderá masha straño i solamente a wòrdu dokumentá den sirkunstansianan limitá ku ta enbolbí strainnan viral spesífiko. Un infekshon ku hantavirus por hiba na malesanan grave manera hantavirus pulmonary syndrome, esta HPS. Esaki ta un kondishon ku ta ataká e pulmonnan i por tin konsekuensianan mortal si e pashènt no risibí atenshon médiko rápido. Maske e promé síntomanan tin biaha ta parse un simpel grip, e situashon por bira krítiko den masha poko tempu. Televidente, asina nos yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.